Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa tutnawng e agrin nga u ga. Dai hpawt ngai hte rau sha kalang bai mungga hta n-gun jawm la lu na matu, Wenyi n-gun rawng na matu ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte hta e n-gun n rawng yang, anhte gaw hkam ja lam n nga wa ai. Hkam ja lam n nga yang, masha na asak hkrun lam gaw sum mat wa mai ai lam ni law law nga ai. Dai gaw, dai zawn sha, dai ni anhte n mu lu ai wenyi asak hkrun lam hta mung hkam kaja ra ai. Dai anhte n mu lu ai wenyi asak hkrun lam hta wenyi hkam kaja na matu gaw, hpa baw ra ai ta? N-gun rawng ra ai. Dai ni dai wenyi n-gun rawng na matu gaw, anhte gaw hpa baw ra ai? Lusha sha ra ai. Dai ni dai wenyi a matu lusha gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe anhte rau sha katut mi dat hkam la ga. Mahte laika daw kaba 4 kaji 4 hta e, shi mahtang htan nna, masha gaw muk hte sha hkrung nga lu ai n rai, Karai Kasang a n-gup hta na pru ai mungga nlang hte hte hkrung nga lu na ra ai, nga nna dai ni mungga hta mu lu ai. Ndai gaw yu shaloi, masha gaw muk hte sha hkrung nga lu ai n rai, ngu mayu gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni gaw, mu lu ai shinggyim hkumhkrang, mu lu ai shinggan lam hte, mu lu ai lusha, mu lu ai n-gun atsam hte, anhte asak hkrung ai n re ngu hpe mungga hta san sha mu lu ai. Dai majaw, mu lu ai lusha, mu lu ai n-gun atsam, mu lu ai anhte a hkumhkrang hkumgawng shing-yan a hkam kaja ai lam a majaw, dai ni anhte asak hkrung ai n re ai. Kaja wa asak hkrung ai gaw anhte a wenyi n re ai. Dai majaw, dai wenyi asak hkrung ai hta, dai wenyi n-gun bai hpring na matu, n-gun rawng na matu gaw, Karai Kasang a n-gup hta na pru ai mungga nlang hte hte hkrung nga lu na ra ai. Ahkyak ai gaw, Karai Kasang a n-gup na pru ai ngu ai ndai mungga hpe anhte galoi mung hkam la ra ai. Hpa majaw hkam la ra ai ngu shaloi, dai ni anhte a wenyi hta n-gun hpring na matu re, n-gun rawng na matu re. Dai ni anhte a wenyi hta n-gun rawng nna galu kaba wa yang she, dai ni lam shagu lam shagu hta, dai Karai Kasang a myit ra ai lam hpe chye na nna, dai Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte galu kaba wa na re. Dai majaw masha gaw muk hte sha hkrung ai n re ai, ngu shaloi gaw, mu lu ai lam ni hpe madung da na asak hkrung ai n re ai. N mu lu ai Karai Kasang a ga ndat ngu ai mungga hta madung da na asak hkrung ai re. Dai ni asak hkrung ai gaw wenyi hta hkrung ai hpe asak hkrung ai ngu na tsun ai re. Dai majaw dai wenyi hta asak hkrung na matu, dai ni anhte langai hpra gaw hkumhkrang lusha chyu sha sha taw na n mai ai. Wenyi na matu mung malu masha ra ai. Dai wenyi a matu malu masha gaw Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga ga ndat re ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, hkumhkrang a matu anhte shani shagu shat malu masha hkru hkru hpring hpring anhte sha ai zawn, anhte a wenyi lam hta galu kaba gung kyang wa na matu, wenyi lam hta Karai myit ra ai lam hta mahkrau hkrang lu na matu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e wenyi nshaw nshat rai nga ai, dai Karai Kasang a ga ndat mungga hpe anhte galoi mung hkam la ra nga ai. Mungga n hkam la ai nga jang, mungga hpe anhte lusha ai lam n nga jang, dai ni anhte na wenyi asak hkrun lam hta hkrat sum nna, Karai Kasang a man hta dai ni anhte ni gaw kaya kahpa hkrat sum ai lam hpe anhte hkam sha ra na sha re. Dai majaw, dai de n du u ga, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe, dai Karai Kasang a mungga hpe madung da nna anhte hkam la let, asak hkrung ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Bai nna, Yawhan laika daw kaba 4 kaji 34 hta, dai rai nna Yesu gaw, ngai e shangun dat ai wa a myit hku hkan galaw na hte, shi a magam bungli shangut lu na gaw, nye a sha hpa rai nga li ai. Dai majaw, dai ni anhte a lusha madung gaw mu lu ai hkumhkrang a matu madung n re ai, n sha ra ai ngu na n tsun ai. Dai ning anhte grau madung hkam la ra na gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe shangut shakrit ai lam, Karai Kasang a magam bungli hpe shangut lu ai lam gaw, anhte a lusha majing rai ra ai. Dai majaw, dai Karai Kasang a myit ra ai lam, Karai Kasang a sharawng awng ai magam bungli hpe anhte shangut lu na matu gaw, dai ni anhte a wenyin hta n-gun hpring ra ai, wenyin hta n-gun rawng ra ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, dai Wenyin Lusha ngu ai mungga hpe dai ni anhte langai hprai gaw galoi mung hkam la ra ai re. Dai majaw, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw shi e shangun dat ai ngu ai Kawa Karai Kasang a myit hku hkan galaw ai lam gaw, Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan galaw ai lam gaw, shi a sha hpa re, ngu shaloi, n mu lu ai wenyin asak hkrun lam a matu ndai hpe tsun taw re. Dai majaw, dai ni anhte a wenyin a lusha gaw Karai Kasang a ga hpe madat mara ai lam, Karai Kasang a myit ra ai lam hta hkan galaw ai lam, Karai Kasang a myit ra ai lam hta asak hkrung ai lam, dai Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga ga ndat hta anhte asak hkrung ai lam gaw, dai ni anhte a sha hpa majing re ngu hpe dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte a wenyin hta n-gun rawng na matu, anhte a wenyin hta n-gun hpring na matu, wenyin a matu dai ni anhte mungga lusha galoi mung hkam la ga, Karai Kasang myit ra ai lam magam bungli hpe shangut lu ai gaw, dai ni anhte a lusha majing re. Dai majaw, dai ni ndai lusha hpe anhte galoi mung n hprai ga, galoi mung anhte hkam la ga, galoi mung anhte sha ga, ngu na e n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Yesu Hkristu tsun ai, masha gaw muk hte sha hkrung ai n re ai, Karai Kasang a ga ndat hte hkrung ai re ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni a asak hkrun lam mung, shani shagu ahkying aten shagu hta, dai ni anhte hkumhkrang a malu masha hte rau sha anhte madung da lusha na asak hkrung na matu n re ai. Karai Kasang a myit hkan ai ngu ai, Karai Kasang a myit ra ai lam ngu ai, dai magam bungli Karai Kasang a sharawng ai lam hpe shangut shakre ai lam gaw, dai ni anhte a lusha majing re. Dai Karai Kasang a n-gup na pru ai, Karai Kasang a mungga nlang hte hte rau dai ni anhte gaw asak hkrung nga lu ai re. Dai majaw, anhte langai hprai, shani shagu ahkying aten shagu hta Karai Kasang a mungga hpe hkam la nna, mu lu ai hkumhkrang a matu anhte lusha sha ai zawn, n mu lu ai wenyin asak hkrun lam hta grau na n-gun hpring nna, Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte matut na hkawm sa let, dai Karai Kasang a myit ra ai magam bungli hpe anhte matut na galaw shangut shakre lu u ga, dai ni anhte langai hprai shani shagu ahkying aten shagu hta wenyin lusha ngu ai mungga hpe galoi mung hkam la let, wenyin hta n-gun hpring ai ni, wenyin hta n-gun ja ai ni, wenyin hta galu kaba ai ni anhte tai ga, ngu na, dai hpang ngai kaw na mungga kadun mi hte, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, dai Karai Kasang kaw na shaman ai hte chyeju akyu ara gaw tutnawng e hkam la lu nga u ga.